Pamiarsa, yadiastun ring tengahing PPKM nenten mialangin panta pendidikan nangiang inovasi. Sakadi sane mamargi ring SMP Negeri 1 Singaraja, malarapan medalang kartu pelajar elektronik. Piranti puniki mawiguna anggen absensi siswa, rumasuk nureksain sadurung ngranjing kelas. Kapanggih kahanan sane matiosan ring genah ngranjing SMP Negeri 1 Singaraja ring Galeh Lintang. Para siswa nyiagayang piranti marupa kartu anggen prasarat ngamiletin pembelajaran tatap muka. Kartu inucap wantah kartu pelajar elektronik sane pinaka inovasi saking pimpinan sekolah irika. Rauh mangkin, siswa sampun sayandangan antuk nglaksanayang absensi rumasuk nureksain prokes sadurung ngranjing ruang kelas. Siswa wantah muatang nempel kartu pelajar ipun antuk selanturnyane pendeteksi kapasang, raris kauningin dados napi ten ipun nyarengin pamargin PTM. Kawentenan kartu pelajar elektronik puniki wantah kasiagayang anggen ring pamargin paplajahan salami pandemi. Tios punika matatujon ngirangin kontak fisik langsung saha ngwatesin jarak. Malarapan piranti kartu inucap taler para yayah rena prasida nureksain okan ipun tatkala ring wewidangan sekolah. Kartu pelajar elektronik puniki wau kaanggen siswa kelas 7, raris majeng siswa kelas 8 miwah 9 kantun kadabdabin. Pertama, ini terus pengembangan. Dia mengajukan sampai tahap ketiga. Jadi yang pertama sekarang ini bisa siswa masuk, terus ukur suhu, kemudian catat kesehatannya langsung, kemudian absen siswa langsung, itu langsung link ke web kita, gitu ya. Jadi di web kita itu orang tua mengontrol anaknya. Mereka semua sudah tahu, jadi dikontrol anaknya apakah, oh, anak saya sudah sampai sekolah, dia sehat, bisa belajar. Tahun depan kita terus inovasi, ini akan gabung dengan QRIS, jadi untuk belanja. Jadi ketika anak-anak di kantin tidak lagi pegang uang, gitu loh. Nah, itu adalah salah satu juga untuk visi misi kita, profil pelajar. Ring galah pungkuran, paiketan saking sekolah pacang nyangkepin malih indik pawigunan kartu pelajar elektronik berbasis QRIS, sajeroning ngwantu siswa nglaksanayang transaksi ring wewidangan sekolah. Komang Yuda, Bali TV.